السلام عليكم ورحمة الله. Donc اليوم غادي نشوفو les structures itératives ولا نسموهم les boucles، ولا بالعربية نسموهم الهياكل التكرارية، كيفاش نكرر les mêmes instructions plusieurs fois. Donc une structure itérative ولا une boucle, c'est une technique qui permet de répéter les mêmes instructions un certain nombre de fois. تسمح لنا باش نعاود les mêmes instructions عدد من المرات، عدد معين من المرات. مثالا انا باغي ن afficher bonjour، يعني au lieu باش نكتب له هنايا باغي ن afficher bonjour 10 fois، au lieu باش نكتب له écrire bonjour 10 مرات، نكتبها مرة واحدة، نديرها داخل في boucle وهي تعاود 10 مرات. عندنا trois types تاع les boucles. La première هي la boucle pour، بعد la boucle répéter، la boucle pour، la boucle tant que، و la boucle répéter jusqu'à. نشوفوا la première boucle اللي هي la boucle répéter، la boucle pour. La boucle pour كيفاش غادي تكتب؟ Pour compteur، compteur هو une variable، type تاعها قد يكون entier ولا caractère. Donc pour compteur، définir un compteur، reçoit valeur initiale à valeur finale، نعطيه le pas، donc نهضروا عليه من بعد. Faire le bloc d'instruction، exécuter هاد le bloc d'instruction une fois، تكمل منها عدد مرات تخرج من la boucle تاعي. Donc pour compteur reçoit القيمة الابتدائية حتى القيمة النهائية، حسب exécutينا هاد ال bloc d'instruction. Ça y est، le compteur تاعنا شنو هو؟ هو une variable اللي type تاعها يقد يكون زوج برك، يقد يكون يا اما entier ولا caractère، d'accord. وغادي يدي قيمة ابتدائية ويدير تحت القيمة النهائية. نديرو un exemple، مثال: pour i reçoit 1 à 10، faire، قلعوا هذه، faire écrire bonjour. اش غادي يدير هذا ال programme؟ غادي i يعطيها له قيمة 1، يدخل la boucle تاعنا، ي afficher لنا bonjour، يعاود يدور، قيمة i يزيد لها 1، ي afficher لنا bonjour، يعاود يدور، يزيد لها 1، تولي 3، afficher bonjour حتى توصل i تولي القيمة تاعها 10. Donc غادي afficher لنا le message bonjour 10 fois، d'accord. في هذه الحالة le pas تاعنا راه par défaut égal à 1. كنت سمعتو بلي كنت نقول انايا، كنت نقول i زيد لها 1. Donc كي ما نكونش م définir على le pas، هو ال programme تاعنا automatiquement غادي يزيد ال i، يزيد لها 1. كي ن définir le pas تاعي قال 2، غادي à chaque fois يزيد لها 2. Donc شنو غادي يدير لنا هنايا؟ Pour i reçoit 1 à 10، faire le pas تاعنا égal à 2، faire écrire bonjour. الاولى ال i غادي يعطيها قيمة تاع 1، يدخل للداخل، ي afficher لنا bonjour، يعاود يدور، يزيد لها 2، تولي قيمة تاعها 3، تولي 3، ي afficher لنا bonjour، يعاود يدور، تولي قيمة تاعها 5، ي afficher لنا bonjour، بعد 7 ي afficher لنا bonjour، بعد 9 ي afficher لنا bonjour، بعد كي يعاود يدور تولي قيمة تاعها 11. 11 راها كبيرة على 10 تاعنا، يخرج. Donc غادي ي afficher لنا 5 fois le message bonjour. نشوفوا هذه كيفاش تكتب في ال langage C. Voilà، في ال langage C، donc لازم ن déclarer الاولى une variable de type entier اللي هي ال i تاعنا، هو le compteur تاعنا. Donc i compteur تاعنا، باش غندير له for، la boucle تاعنا نسموها for في ال langage C. صحيح، for i reçoit 0 point virgule i inférieur ou égal à 10 point virgule i plus plus. الفرق بين l'algorithmique وال langage C، c'est que هنايا في la boucle for، entre les deux parenthèses عندنا trois parties. La première partie اللي هي l'initialisation. في الاخر راكم عاقلين بلي كتبنا كيما هكا بهاد la façon: pour i reçoit 1 à 10 faire. صحيح، و le pas تاعنا bien sûr كان هو 1. C'est bon. Donc هنايا l'initialisation pour i reçoit 1، راني غلطت هنايا، à 10، يعني غادي يطلع من 1 حتى ل 10. La deuxième partie هي la condition d'arrêt نسموها، القيمة تاعها تكون booléenne، هي تكون vrai ولا faux. Donc مادام ال i تاعي راه صغير على 10 راك ندخل في la boucle، c'est bon. ال i plus plus هو le pas تاعنا. ال i plus plus شهو؟ ال i plus plus هو l'équivalent تاع i reçoit i plus 1، reçoit i plus 1، d'accord. هنا في هذه الحالة le pas تاعنا يساوي هو 1. كي يكون le pas تاعنا 2، كي غادي نكتبوها i plus égal 2، و l'équivalent تاعها la programmation هو i reçoit i plus 2، i plus 2. Donc الا ما كنتش تعرف هنايا، ما عرفتش هذه كيفاش تكتبها، تقدر تكتب directement هنايا، تعطيه instruction، تكتب له i reçoit i plus 1 directement. Le pas تاعك باغي définir 2، دير i reçoit i plus 2، ديرها 3، i reçoit i plus 3، et cetera، d'accord. في الحاله تاعتنا، puisque عندنا pas 1، donc نديرو i plus plus اللي هو الاختصار تاع i reçoit i plus 1، i plus égal 2 هو الاختصار تاع i reçoit i plus 2، ainsi de suite. Donc شنو قلنا؟ Pour i reçoit 1، i inférieur ou égal à 10، i plus plus، نديرو printf le message تاعنا اللي هو bonjour. نديرو antislash n باش نقص سطر، point virgule. هذا هو ال programme تاعنا. نديرو l'exécution تاعه. هاو affiche لنا bonjour، bonjour 10 fois. كيما affichit هنايا i bonjour، نجم ن afficher القيمه تاع ال i، نشوف القيمه تاع i شحال راح تتبدل مره. Donc نكتب له هنايا i est égal à pourcentage d، جي مول guillemets، نعطيه القيمه تاع i. Après l'exécution، شنو غادي afficher؟ شوف شنو afficher. Donc القيمه تاع i الاولى كي دخل la boucle كانت 1، بعد 2، بعد 3، حتى وين وصل ل 10. Une fois وصل ل 10 خرج، يخرج من la boucle تاعنا. لو كان جات هنايا le pas تاعنا كان جا égal à 2، plus égal à 2، نديرو l'exécution، شوف شنو غادي afficher. Donc afficher القيمه الاولى 1، بعد زاد لها 2 ولا 3، بعد زاد لها 2 ولا 5، بعد ولات 7، بعد ولات 9. مور 9 غتولي 11. 11 هذيك راها كبيره على 10، donc غادي يخرج directement من la boucle، ما يبقاش فيها. C'est bon، هذا هو ال programme تاعنا. غير باش نتفاهموا على حاجه برك، voilà، شوف معايا دروك affichينا قيمه تاع i هنايا، نديرو i plus plus، affichينا قيمه تاع i. القيمه تاع i من بعد، القيمه تاع i من بعد la boucle غادي تكون، donc i reçoit pourcentage d virgule ال i تاعها point virgule. نشوف نديرو i après ال for، la boucle for، voilà. نديرو l'exécution تاع هذا، شوف شا affichنا هنايا. Donc affichنا القيم تاع i كاع من 1 حتى 10. Une fois خرج من la boucle، القيمه تاع i شحال كانت؟ كانت égale à 11. Donc باش يخرج من la boucle لازم la condition تاعي هذه تكون faux. صاي، وإذا تكون faux كي تكون i supérieur strictement على 10. غير باش نفهمو le principe exactement تاع ال for كيفاش غادي يكون. Donc ال programme تاعنا قلنا باش ي afficher لنا bonjour، اش غادي نديرو؟ نديروها كيما هكا، printf le message تاعنا bonjour، نديرو antislash n ونديرو point virgule تاعنا. نعاودو نديرو l'exécution تاعه. ها هو ال programme تاعنا، affichنا le message bonjour 10 fois. فهمنا la boucle for. Donc نزيدو نشوفو حاجه اخرى هنا، حاجه حاله ملاحظه مهمه. Donc le pas peut ne pas être mentionné في l'algorithmique. كيما ما نmentionnيش انا le pas، هو par défaut غادي يعطيه 1، et dans ce cas le nombre تاع les itérations، عدد التكرارات، كيفاش نحسبهم ملي يكون عندي le pas égal 1؟ شنو هو عدد التكرارات؟ عدد التكرارات هو la valeur finale moins la valeur initiale plus 1. في هذه الحاله اش قال لك؟ La valeur finale تاعنا هي 10 ناقص 1، شحال هي؟ 9 plus 1، واش ولات؟ ولا 10. عندي هنايا 10 تكرارات. لو كان بدينا من zéro، شحال يكون عندي من تكرار؟ يكون عندي 11 تكرار. 10 moins 0 plus 1 اللي هي 11، 11 تكرار. D'accord. Bien sûr نقدر نروحو la valeur من valeur صغيرة initiale تكون صغيرة على la valeur finale، نسموها une incrémentation. Sinon الا كانت la valeur initiale كبيرة على la valeur finale، ça veut dire غادي نروح انايا من 10 حتى لل 1، اذا هنايا supérieur ou égal 1، هنايا تكون عندي لازم bien sûr لازم ندير هنايا i moins moins، ينقص à chaque fois قيمة تاع i. هنا نسموها une décrémentation، نقدر نطلع ونقدر نهود. Un exemple, هنا كان exemple: écrire un algorithme qui calcule x à la puissance n. X est un réel et n est un entier. X à la puissance n هي x fois x fois x fois x n fois. كيفاش غادي نديروها؟ شوف ال programme تاعنا. Donc غادي نديكلاري les variables تاعي، ديكلاريت x و n اللي هما les données، puissance اللي غادي نحط فيها ال résultat تاعي، وال i اللي هو le compteur تاعنا. D'accord. نعطيها انا قيمة تاع ال x وقيمه تاع ال n. باش غادي نديرو puissance reçoit 1 ونديرو la boucle تاعنا pour i reçoit 1 حتى ال n، faire puissance reçoit puissance fois x. القيمة تاع la puissance في البداية اش غتكون؟ كانت واحد، ضربناها في ال x اش عطاتنا؟ عطاتنا x، حطيناها في la variable puissance. نعاودو نديرو deuxième itération، puissance reçoit puissance fois x، شحال كانت فيها قيمة جديدة تاعها؟ هي x، نضربها في x تولي x au carré، نعاودو نحطوها في ال puissance. نعاودو ندورو من جديد، نروحو l'itération troisième، puissance reçoit قيمة تاع puissance اللي هي x au carré fois x، x à la puissance 3، نحطوها كاع في puissance. Ainsi de suite، رانا ندورو كل مرة حتى نوصل n تاعنا. يعني كي ندورو n fois نكونو هنايا ضاربين puissance à la puissance x n moins un، x à la puissance n moins un fois x اللي تعطينا x à la puissance n، ونخرجو بها. نشوفو هاد l'exemple في ال langage C. Donc شا درنا؟ ديكلارينا هنايا int i و n de type entier bien sûr، float اللي هي ال x تاعنا اللي غادي يعطيها l'utilisateur et la puissance، point virgule. نديرو scanf تاع ال x pourcentage f، نعطو l'adresse de x، point virgule. ونديرو scanf تاع ال n تاعنا اللي غادي يمدها l'utilisateur pourcentage d. علاش d؟ Parce que ال n تاعنا type تاعها entier. وعلاش f؟ Parce que ال x type تاعها réel float. C'est bon. Donc شنو غنديرو؟ Puissance reçoit 1، point virgule، ندخلو في la boucle تاعنا for i est égal à 1 point virgule i inférieur ou égal à n اللي عطانا l'utilisateur تاعنا، point virgule i plus plus. شنو غادي نديرو لداخل؟ Puissance reçoit puissance fois x، point virgule. Une fois خرجنا من la boucle غادي نافيشو les résultats تاعنا اللي هو pourcentage d puissance égale à pourcentage f plutôt. شنو نديرو هنا؟ حاجة أخرى، نديرو 0,2. 0,2 شنو معناها؟ ولا نديروها point deux، معناها afficher لي رقمين فقط من بعد فاصلة. Point deux f معناها afficher لي رقمين فقط بعد الفاصلة. نعطو القيمة تاع la puissance، نديرو l'exécution تاعه. نديرو مثال ساهل شوية اللي هو 10 à la puissance 3، 10 ولا à la puissance 5. نعطوه 10 اللي هو x تاعنا à la puissance 5، نديرو entrée، affiche لنا 100,000,00. كما عطيتش هنايا virgule deux، غادي afficher لي 5 ولا 6 تاع les zéros. Donc 10 5 entrée. ها ولا نسيت باش نبدلها، نديرو هادي، نديرو غير pourcentage f ونشوفو ال résultat اللي غادي يطيح لنا. Voilà، 10 entrée 5 entrée، ها ولا affiche لنا 5 تاع 6 تاع les numéros après la virgule. C'est pour ça نديرو point deux باش يعطينا رقمين فقط بعد الفاصلة. فهمنا هاد l'exemple تاعنا؟ Voilà. Donc نرجعو لل cours تاعنا، شفنا la boucle pour، دروك غادي نشوفو la boucle répéter، la boucle tant que. La boucle tant que تكتب d'une autre façon، نكتبو tant que entre deux parenthèses condition. La condition تاعنا هذه غتكون يا اما vrai يا اما faux، ما نجمش نعطيها un entier ولا réel، نعطيه une condition علاقه، يعني نقولو test de relation، نعطيها اكبر او يساوي اكبر et cetera. صحيح، les opérations نستعملها les opérations de relation. Faire bloc d'instruction، exécuter هاد ال bloc d'instruction et fin tant que. Tant que la condition تاعنا راها vraie، exécuter هاد les instructions. شوف معايا هنا في ال dessin اش نقولو tant que les conditions تاعنا الا كانت vraie غادي exécuter هاد l'ensemble des actions، ومن بعد نعاودو ندور vérifier la condition، est-ce que la condition راها toujours vraie؟ Soi-disant elle est vraie، donc نعاود exécuter les mêmes instructions، نعاود ندور tant que la condition راها vraie غادي ندور منها. Une fois تولي la condition fausse نخرج من la boucle تاعي. Exemple, écrire un algorithme qui permet de calculer la somme des n premiers nombres entiers positifs. نعطيه هنا n، مثلا نعطيه 5 وغادي يحسب لي 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5. D'accord؟ Donc شنو غادي نستعمل؟ نستعمل ال n اللي غادي يعطيه هنا مثلا، نعطيه هنا comme donnée، ال i اللي هو le compteur تاعي، وال s اللي هو le résultat. Donc lire n، s غادي نديروها 0 اللي هي اللي غادي نحسبو فيها résultat تاعنا، parce que عندنا des additions درناها 0، قبيله كنت لاحظتو بلي la puissance درناها 1 parce que كان عندنا des multiplications، هنا درناها 0. ال i تاعنا شوف معايا هنايا لازم انا ن déclarer، انا initialiser ال i، وانا اللي غادي ن incrémenter لداخل في la boucle تاعي. Donc i الاولى غادي يكون égal 1، من بعد نقول tant que le i est inférieur ou égal à n، faire s reçoit s plus i و i reçoit i plus 1. شوف معايا مليح، ال i الاولى اش غتكون؟ نفرضوا بلي ال n غتساوي 5، donc ال i تساوي 1، اش غادي نقولو؟ Tant que i est inférieur à 5، ال i راها 1، s reçoit s plus i، s كان فيها 0، ال i راه كان فيها 1، تجمعنا 1 plus 0 هي 1، تحطها في ال s، وال i ت incrémenter ها تزيد لها 1، تعاود الدور، i ولات 2 دور، est-ce que 2 راها inférieur égal 5؟ Oui، donc s reçoit s القيمة القديمة اللي هي 1 plus i اللي هي 2 تولي 3، i reçoit i plus 1 ولا 3، نعاودو ندورو، est-ce que 3 inférieur égal 5؟ Oui، s donc faire s reçoit s plus 3، ال s كان فيها 3 plus 3 اللي هي 6، وال i نعاود incrémenter ها تولي 4، est-ce que 4 elle est inférieure ou égale à 5؟ Oui, c'est vrai. Donc faire S reçoit S plus I. S كان فيها 6 و I فيها 4. Donc égal à 10. نعاودو ن incrémenter I راها 5. Est-ce que 5 inférieur ou égal à 5؟ Oui. ندخلو لداخل S reçoit S plus I اللي هي 10 plus 5 اللي هي 15، وال i incrémenter ها بواحد تولي 6. نعاودو ندور est-ce que 6 inférieur ou égal à 5؟ Non. Donc نخرج من la boucle تاعي ون afficher ال résultat تاعي. نشوفو كيفاش نكتب tant que في ال langage C. Donc déclarer نا 3 variables i، n، et s تاعنا، نقلعو هادو كاع. اش نديرو؟ Donc scanf pourcentage d ال n تاعنا اللي غادي يعطيها لنا l'utilisateur. بعد غادي نديرو scanf voilà. بعد غادي نديرو i reçoit 1 point virgule s reçoit 0 point virgule voilà. اش غادي نقولو؟ ندخلو في la boucle تاعنا tant que كيفاش نكتب هي ال while tant que entre deux parenthèses la condition تاعنا اللي هي i inférieur ou égal à n. اش غادي نديرو لداخل؟ نحلو accolade ouvrante parce que عندنا deux instructions، s reçoit s plus i point virgule et i reçoit i plus 1 اللي هي i plus plus. C'est bon. Une fois نخرجو من la boucle تاعنا نديرو printf pourcentage d، نديرو s تاعنا. Voilà، نديرو l'exécution تاع هاد ال programme point virgule هنا خصنا virgule ثاني. Voilà، donc غادي نعطيها هنايا 5. ندير entrée، درنا erreur. علاش erreur هنا؟ خاطش هنايا في scanf نسينا باش نمونسيونو l'adresse de n. نعاود نحبس، نونسي من جديد، voilà، نعطيها هنا 5، ندير entrée، افيشا لي 15 اللي هو le résultat تاعنا. هنا شوفو نافيشو القيم تاع ال i وال s باش نشوفو واش راه يصرا لداخل. Donc printf i est égal à pourcentage d، نقدمو شويه، s est égal à pourcentage d، نعطيو قيمه تاع، ندير antislash n باش نقدرو نسطر. هنا نعطيو قيمه تاع ال i virgule قيمه تاع ال s point virgule. نعاودو نديرو l'exécution من جديد، نعطيو حنايا 5، نديرو entrée. Donc voilà، القيمه الاولى تاع ال i كانت 1، ال s كانت 1، القيمه تاع ال i ولات 2، ال s اللي هي l'ancienne valeur تاع ال s، واه l'ancienne valeur تاع ال s plus i تاعنا جديده اللي هي 2، هي 3. من بعد i ولات 3، donc s reçoit 3 تاعنا هادي plus l'ancienne valeur تاع ال s اللي هي 3. من بعد i ولات 4، donc ال s تولي 4 plus l'ancienne valeur تاع ال s اللي هي 6، 10. بعد i ولات 5، ال s تاعنا تولي égale 5 plus l'ancienne valeur تاع s اللي هي 10 وهي 15. خرجنا ب résultat هذا تاعنا اللي هو 15. Donc فهمنا هنا ال while جايه سهله شويه، تبان سهله شويه. Donc entre deux parenthèses la condition est vraie، exécuter هذه les instructions. Une fois la condition تاعنا تولي fausse، نخرجوا ونكملوا la suite تاع ال programme تاعنا. صاي، شحال غادي تعاود هنا ال while تاعنا؟ ما على بالنا شحال غادي تعاود مره، صحيح، بصح على بالنا باللي حاجه مهمه بزاف، باللي كانت القيمه الاولى، الا كانت البديه la boucle تاعنا، الا كانت la condition اللي فيها الداخل fausse، غادي ما ندخلوش كاع la boucle. تخيل انني نكتب لها i égale 10، ندير l'exécution، غادي يستناني نعطيه n، نعطيه égale 5، ما تخرج كاع la boucle تاعنا. انا ما تخرجش la boucle، خرجت ال i تاعي égale 10 راها كبيره على 5، donc la condition تاعي راها fausse، ما دخلناش كاع la boucle. حاجه مهمه، la boucle tant que ما على باليش شحال غتعاود مره، بصح على بالي بلي على الاقل غادي تتعاود 0 مره على الاقل، غادي ما تدخلش كاع la boucle. Pour par contre على بالي شحال غتعاود مره، c'est bon. كي شفنا هذا الشيء، غادي نشوفو la boucle الثالثه، troisième type de boucle اللي غادي يجي من بعدها، la boucle répéter. Répéter, c'est presque la même chose, sauf que la condition تجي à la fin par rapport à donc répéter هاد le bloc d'instruction jusqu'à la condition et exécution تاع هاد la condition. شوف كي غادي تكتب، donc répéter، exécuter هاد les instructions بعد jusqu'à la condition. الا كانت la condition تاعي vraie نخرج، الا كانت fausse نعاود نرجع نيكزيكوتي هاد les instructions. وين تنخرجوا؟ مادام la condition تاعي راها fausse راني قاعد لداخل. وين تنخرج؟ كتولي la condition تاعي vraie. هادي côté algorithmique، يعني مثال répéter، الحمد لله، مثال répéter، écrire entrer un nombre entier positif، un nombre positif، lire nombre jusqu'à nombre soit positif، jusqu'à nombre supérieur à 0. Imagine هنايا يدخل، غادي يعطيني هذا ال message، يقول لي lire un nombre، نعطيه هنا moins 5، يدخل هنا، est-ce que moins 5 راه supérieur على 0؟ Non. Donc يعاود يدور، entrer un nombre positif، بعد نستنى نعطيها une valeur، نعطيه moins 2، est-ce que moins 2 راه supérieur على 0؟ Non. Donc نبقى لداخل. وين يخرج هو؟ وين يكمل la suite تاع ال programme، كيكون نعطيه هنا un nombre positif باش يكمل la suite تاع ال programme. كاين غير فرق صغير برك. Donc كي شفنا قبيله tant que، اش قلنا؟ Tant que كي تكون la condition vraie نقعد لداخل، مادام la condition vraie راني لداخل. هنا لا، هنا لا، مادام la condition راها fausse نقعد لداخل. هذا في ال langage algorithmique. في ال langage C، tant que وال répéter هما نفسهم، يعني مادام la condition vraie راني قاعد لداخل، كي تولي fausse نخرج. باش ما نخلطكمش بزاف، شوف كي غادي نديروها هنا. اش درنا؟ درنا while. كيفاش غادي تكتب الداخل؟ تكتب كيما هكا. ديكلارو un B تاعنا، ال nombre تاعنا نكتبوها كيما هكا. Do نحل accolade ouvrante، صحيح. Après l'exécution اش غادي ندير؟ While la condition تاعي un B est inférieur à, donc un B est inférieur à 0. ومور ال parenthèse fermante ندير point virgule، صحيح. Donc اش غندير هنايا؟ Printf donner un nombre positif. Voilà, نديرو d slash n point virgule. بعد غندير هنايا scanf، scanf pourcentage d l'adresse de nb. هيا شوف معايا هنايا واش غادي نديرو. Do غادي afficher له هذا ال message، بعد يبقى يستنى يعطيه valeur. Une fois نعطيه valeur يحطها في ال nb ويروح la condition تاعنا، la condition تاعنا donc nb inférieur ou égal 0. نعطيه هنا moins 5 يجي هنايا. Est-ce que moins 5 راه inférieur ou égal 0؟ Oui. Donc يبقى يرجع la boucle يعاود donner un nombre positif. نعطيه هنايا moins 2 يدخل moins 2 راه inférieur 0، oui. Donc يبقى لداخل. الفرق بينها وبين، ما كاش حتى فرق بينها وبين ال donc. الفرق الوحيد هو انك ال while هذه رفدتها حطيتها لتحت، صحيح، وزدت هذه الكلمه قبلها اللي هي do. نديرو l'exécution تاع هذا ونشوفو. Voilà افيشنا ال premier message يعني donner un nombre positif. نعطيها هنايا moins 5 نديرها entrée عاود دار. راك تشوف بلي la condition تاعي راها vraie، صحيح. مادام la condition راها vraie نبقى لداخل. نعاود نعطيها هنايا moins 2 entrée، oui. نعطيه هنايا moins، نعطيه directement 3 entrée. اولا كملنا ال programme تاعنا وراح la suite. C'est bon. Donc j'espère راكم فهمتو هذا مليح. الفرق بين ال while وال tant que، بين ال while وال do while، بين tant que و répéter، c'est que tant que قلنا قبيله بلي تعاود على الاقل 0 مره، ال while تعاود على الاقل مره واحده. ما على باليش شحال غتعاود مره، بصح على بالي بلي على الاقل غتعاود مره واحده. Donc غادي يدخل الاولى exécuter l'itération الاولى ومن بعد ي vérifier la condition. الا كانت la condition vraie يعاود يدور، الا كانت fausse غادي يروح. Donc على الاقل غتعاود مره واحده. ال while اللي هي tant que تتعاود على الاقل 0 مره. Donc اليوم شفنا la boucle pour i reçoit 1 à n اللي هي la boucle pour. شفنا la boucle tant que، قلنا la boucle pour على بالنا شحال تعاود من برا، من 1 حتى ل n، donc n moins 1 plus 1. شفنا la boucle tant que، قلنا la boucle tant que ما نعرفوش شحال غتعاود مره، على الاقل تعاود مره واحده، صحيح. وشفنا la boucle répéter jusqu'à اللي هي do while en langage C، وقلنا بلي ما نعرفوش شحال غتعاود مره، بصح على الاقل غتعاود مره واحده. نتمنى الفيديو يكون عجبكم. الى عندكم اسئله ما تبخلوش علينا ب les commentaires. والسلام عليكم.